Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Āsavasaṃyuttaṃ dhammaṃ paccaye āsavavippayutto dhammo uppajjato na hetupaccaye. Vicikicchāsaṅkate uddhaccasaṅkate khandhe paccaye vicikicchāsaṅkato uddhaccasaṅkato moho. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paccaye āsavavippayutto dhammo uppajjato na hetupaccaye. Ahetukaṃ āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paccaye tayo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ vā dve khandhe vā hetukappaṭisandhikkhāne vā. Cakkhāyatanaṃ paccaye cakkhuviññāṇaṃ vā kāyāyatanaṃ paccaye kāyaviññāṇaṃ. Vatthupaccaye hetuka āsavavippayutta khandhe. Vatthupaccaye vicikicchāsaṅkato uddhaccasaṅkato moho. Āsavasaṃyuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paccaye āsavavippayutto dhammo uppajjato na hetupaccaye. Vicikicchāsaṅkate uddhaccasaṅkate khandhe ca vatthuñca paccaye vicikicchāsaṅkato uddhaccasaṅkato moho. Na hetavā etena nārammaṇetena nādhipateyena vā nānantaretena nāsamanantaretena nāaññamaññetena nāupanissayyetena na paricittisattā na paccacittena vā na sevanena vā na kamme cattāro na vipākena vā na āhāre ekaṃ na indriye ekaṃ na chine ekaṃ na magge ekaṃ na saṃyuttetana na vippayutte ca na natthiyetana na vigatetana. Āsavasaṃyuttaṃ dhammaṃ saṃsattho āsavasaṃyutto dhammo uppajjato hetupaccaye. Hetavā cārammaṇe ca adhipateye ca vipāke ekaṃ vā vigate ca. Āsavasaṃyuttaṃ dhammaṃ saṃsattho āsavavippayutto dhammo uppajjato na hetupaccaye. Vicikicchāsaṅkate uddhaccasaṅkate khandhe saṃsattho vicikicchāsaṅkato uddhaccasaṅkato moho. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ saṃsattho āsavavippayutto dhammo uppajjato na hetupaccaye. Na hetavā etena nādhipateye ca na paricitte ca na paccacitte ca na sevane ca na kamme cattāro na vipāke ca na chine ekaṃ na magge ekaṃ na vippayutte ca. Āsavasaṃyutto dhammo āsavasaṃyuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Āsavasaṃyutta hetusaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasaṃyutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Āsavasaṃyutta hetucittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Dosamohassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto dhammo āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammo sahetupaccayena paccayo. Āsavasampayuttahetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Dosasampayuttakānaṃ khandhānaṃ mohasacittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavavippayutto dhammo āsavavippayutto ca dhammo sahetupaccayena paccayo. Āsavavippayuttahetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Domanassasahagato vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo paṭisandhikkhaṇe. Āsavavippayutto dhammo āsavasampayutto ca dhammo sahetupaccayena paccayo. Domanassasahagato vicikicchāsahagato uddhaccasahagato mohasampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavavippayutto dhammo āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammo sahetupaccayena paccayo. Domanassasahagato vicikicchāsahagato uddhaccasahagato mohasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā āsavasampayutto ca dhammo sahetupaccayena paccayo. Doso ca moho ca āsavasampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā āsavavippayutto ca dhammo sahetupaccayena paccayo. Doso ca moho ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammo sahetupaccayena paccayo. Doso ca moho ca sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto dhammo āsavasampayutto ca dhammo sārammaṇapaccayena paccayo. Āsavasampayutte khandhe rabbā āsavasampayuttakā khandhā uppajjanti. Āsavasampayutto dhammo āsavavippayutto ca dhammo sārammaṇapaccayena paccayo. Āsavasampayutte khandhe rabbā āsavavippayuttā khandhā ca moho ca uppajjanti. Āsavasampayutto dhammo āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammo sārammaṇapaccayena paccayo. Āsavasampayutte khandhe rabbā domanassasahagato vicikicchāsahagato uddhaccasahagato khandhā ca moho ca uppajjanti. Āsavavippayutto dhammo āsavavippayutto ca dhammo sārammaṇapaccayena paccayo. Te naṃ tattha sāraṃ va upasaṭṭhakammaṃ katvā taṃ paccavekkhanti pubbe saciṇṇānubhāseneva ariyā va maggaṃ va phalaṃ va nibbānaṃ va nibbānaṃ katvāna bhūtena maggassa phalassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ariyā āsavavippayuttepi nikkilese paccavekkhanti vekkhampi te va pubbe va cakkhāṃ va vatthaṃ āsavavippayutte khandhe aniccatā dukkhatā anattatā vippassanti. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passato, dibbaññassa tadetaṃ ye sotuṃ suṇantu. Cittapariyāyanena āsavavippayuttacittaṃ samaggena sacittaṃ janentu. Ākāsānañcāyatanaṃ viññāṇañcāyatanaṃ sabbaṃ, ākiñcaññāyatanaṃ nevasaññānāsaññāyatanaṃ sabbaṃ, rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇaṃ sabbaṃ, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇaṃ sabbaṃ, āsavavippayuttakkhandhā tividha ñāṇaṃ sacittapariyāyanena ca, pubbenivāsānussati ñāṇaṃ ca, yathākammūpāka ñāṇaṃ ca, anāgataṃsaññāṇaṃ ca, occāneyyamoho cārammaṇapaccayena paccayo. Āsavavippayutto dhammo, āsavasaṃyutto ca dhammo cārammaṇapaccayena paccayo. Tiṇṇaṃ tattha vācanaṃ upasatthakammaṃ katvā taṃ assādetu abhinandeti. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi va vicikicchā va, uddhaccaṃ va domanassaṃ uppajjati. Pubbe ca ciṇṇāni va jhānā vuṭṭhahitvā jhānaṃ va cakkaṃ va, vuṭṭhaṃ āsavavippayuttakhandhe assādetu abhinandeti. Taṃ ārabbha rāgo va diṭṭhi domanassaṃ vicikicchā uddhaccaṃ uppajjati. Āsavavippayutto dhammo āsavasaṃyutto ca, āsavavippayutto ca dhammo cārammaṇapaccayena paccayo. Cakkaṃ va vuṭṭhaṃ āsavavippayuttakhandhe ārabbha domanassasahagata vicikicchāsahagata uddhaccasahagata khandhe ca moho ca uppajjanti. Āsavasaṃyutto ca āsavavippayutto ca dhammā, āsavasaṃyutto ca dhammo cārammaṇapaccayena paccayo. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca mohañca ārabbha āsavasaṃyuttakhandhā uppajjanti. Āsavasaṃyutto ca āsavavippayutto ca dhammā, āsavavippayutto ca dhammo cārammaṇapaccayena paccayo. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca mohañca ārabbha āsavavippayuttakhandhā ca moho ca uppajjanti. Āsavasaṃyutto ca āsavavippayutto ca dhammā, āsavasaṃyutto ca āsavavippayutto ca dhammo cārammaṇapaccayena paccayo. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca mohañca ārabbha domanassasahagata vicikicchāsahagata uddhaccasahagata khandhe ca moho ca uppajjanti. Āsavasaṃyutto dhammo āsavasaṃyutto ca dhammo saddhipatapaccayena paccayo. Ārammaṇādhipato ca cetādhipato. Ārammaṇādhipato āsavasaṃyutte khandhe karaṃ katvā āsavasaṃyuttakā khandhā uppajjanti. Ca cetādhipato āsavasaṃyuttādhipato saṃyuttakānaṃ khandhānaṃ adhipatapaccayena paccayo. Āsavasaṃyutto dhammo āsavavippayutto ca dhammo saddhipatapaccayena paccayo. Ca cetādhipato āsavasaṃyuttādhipato cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ adhipatapaccayena paccayo. Domanassasahagatādhipato moho ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatapaccayena paccayo. Āsavasaṃyutto dhammo āsavasaṃyutto ca āsavavippayutto ca dhammo saddhipatapaccayena paccayo. Ca cetādhipato āsavasaṃyuttādhipato saṃyuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatapaccayena paccayo. Domanassasahagatā ādhipatiyo sampayuttakānaṃ khandhānaṃ mohassa ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ ādhipatiyo paccayena paccayo. Āsavavippayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa ādhipatiyo paccayena paccayo. Ārammaṇādhipatiyo saccatādhipatiyo. Ārammaṇādhipatiyo dīnaṃ tatvā challaṃ vā upasatthakammaṃ katvā taṅkhaṇaṃ katvā paccavekkhato. Pubbe sauciya nipajjaneva ariyamagge vuṭṭhahitvā maggaṃ vā phalaṃ vā nibbānaṃ garaṃ katvā paccavekkhanto. Nibbānaṃ gotrabhussa vuṭṭhānassa maggassa phalassa ādhipatiyo paccayena paccayo. Saccatādhipatiyo āsavavippayuttādhipatiyo sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ ādhipatiyo paccayena paccayo. Āsavavippayutto dhammo āsavasampayuttassa dhammassa ādhipatiyo paccayena paccayo. Ārammaṇādhipatiyo dīnaṃ tatvā challaṃ vā upasatthakammaṃ katvā taṅkhaṇaṃ katvā acchādeto abhinandeto taṅkhaṇaṃ katvā rāgo uppajjeto diṭṭhi uppajjeto. Pubbe sauciya nipajjaneva cakkhuṃ vā vuṭṭhaṃ āsavavippayutte khandhe garaṃ katvā acchādeto abhinandeto taṅkhaṇaṃ katvā rāgo uppajjeto diṭṭhi uppajjeto. Āsavasampayutto dhammo āsavasampayuttassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paramāparamā āsavasampayuttakā khandhā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ āsavasampayuttakānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Āsavasampayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paramāparamā domanassasahagatā vicikicchāsahagatā uddhaccasahagatā khandhā. Pacchimassa pacchimassa domanassasahagatassa vicikicchāsahagatassa uddhaccasahagatassa mohassa anantarapaccayena paccayo. Āsavasampayuttakā khandhā vuṭṭhānassa anantarapaccayena paccayo. Āsavasampayutto dhammo āsavasampayuttassa ca āsavavippayuttassa ca dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paramāparamā domanassasahagatā vicikicchāsahagatā uddhaccasahagatā khandhā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ domanassasahagatānaṃ vicikicchāsahagatānaṃ uddhaccasahagatānaṃ khandhānaṃ mohassa ca anantarapaccayena paccayo. Āsavavippayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paramoparamo domanassasahagatā vicikicchāsahagatā uddhaccasahagatā mohā. Pacchimassa pacchimassa domanassasahagatassa vicikicchāsahagatassa uddhaccasahagatassa mohassa anantarapaccayena paccayo. Paramāparamā āsavavippayuttā khandhā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ āsavavippayuttānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Anulomaṃ gotrabhussa pāpapphalasamāpattiyā anantarapaccayena paccayo. Āsavavippayutto dhammo āsavasampayuttassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paramoparamo domanassasahagatā vicikicchāsahagatā uddhaccasahagatā mohā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ domanassasahagatānaṃ vicikicchāsahagatānaṃ uddhaccasahagatānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Āvajjanā āsavasampayuttakānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Āsavavippayutto dhammo āsavasampayuttassa ca āsavavippayuttassa ca dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paramo paramo domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagatamohaṃ. Pañcamānaṃ pañcamānaṃ domanassasahagatānaṃ vicikicchāsahagatānaṃ uddhaccasahagatānaṃ khandhānaṃ mohassa ca anantarapaccayena paccayo. Āvajjana domanassasahagatānaṃ vicikicchāsahagatānaṃ uddhaccasahagatānaṃ khandhānaṃ mohassa ca anantarapaccayena paccayo. Āsavasaṃyuttā ca āsavavippayuttā ca dhammā āsavasaṃyuttassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paramāparamā domanassasahagatānaṃ vicikicchāsahagatānaṃ uddhaccasahagatānaṃ khandhā ca mohā ca. Pañcamānaṃ pañcamānaṃ domanassasahagatānaṃ vicikicchāsahagatānaṃ uddhaccasahagatānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Āsavasaṃyuttā ca āsavavippayuttā ca dhammā āsavavippayuttassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paramāparamā domanassasahagatānaṃ vicikicchāsahagatānaṃ uddhaccasahagatānaṃ khandhā ca mohā ca. Pañcamassa pañcamassa domanassasahagatānassa vicikicchāsahagatānassa uddhaccasahagatānassa mohassa anantarapaccayena paccayo. Domanassasahagatānaṃ vicikicchāsahagatānaṃ uddhaccasahagatānaṃ khandhā ca mohā ca vuṭṭhānassa anantarapaccayena paccayo. Āsavasaṃyuttā ca āsavavippayuttā ca dhammā āsavasaṃyuttassa ca āsavavippayuttassa ca dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paramāparamā domanassasahagatānaṃ vicikicchāsahagatānaṃ uddhaccasahagatānaṃ khandhā ca mohā ca. Pañcamānaṃ pañcamānaṃ domanassasahagatānaṃ vicikicchāsahagatānaṃ uddhaccasahagatānaṃ khandhānaṃ mohassa ca anantarapaccayena paccayo. Āsavasaṃyutto dhammo āsavasaṃyuttassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo, saccetapaccayena paccayo, neva aññamaññapaccayena paccayo, chānissayapaccayena paccayo, neva. Āsavasaṃyutto dhammo āsavasaṃyuttassa dhammassa nissayapaccayena paccayo, ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, pakatūpanissayo. Āsavasaṃyuttakkhandhe āsavasaṃyuttānaṃ khandhānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Āsavasaṃyutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, pakatūpanissayo. Āsavasaṃyuttakkhandhe āsavavippayuttānaṃ khandhānaṃ mohassa ca upanissayapaccayena paccayo. Āsavasaṃyutto dhammo āsavasaṃyuttassa ca āsavavippayuttassa ca dhammassa upanissayapaccayena paccayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, pakatūpanissayo. Āsavasaṃyuttakākhandhe domanassasahagatānaṃ vicikicchāsahagatānaṃ uddhaccasahagatānaṃ khandhānaṃ mohassa ca upanissayapaccayena paccayo. Āsavavippayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo, ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, pakatūpanissayo. Saddaṃ upanissayaṭṭhānaṃ chetvā pāsalaṃ paññaṃ kāyikaṃ sukhaṃ pasanessanaṃ. Mohaṃ upanissayaṭṭhānaṃ chetvā pasamāpattiyupāditvā saddeva paññā kāyikaṃ sukhaṃ kāyikaṃ dukkhaṃ. Moho ca sandheyyapamohassa ca upanissayapaccayena paccayo. Āsavavippayutto dhammo āsavasampayuttassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, pakatūpanissayo. Chandaṃ upanissayamanaṃ kampetvā tiṭṭhaṃ gaṇhatvā cālaṃ pāpuṇñaṃ kāyikaṃ sakkhaṃ kāyikaṃ takkhaṃ udaṃ bhojanaṃ senāsanaṃ mohaṃ upanissayapanaṃ hanetvā pasaṅkhaṃ pindetvā cande pamoho care kassāpapattanāya upanissayapaccayena paccayo. Āsavavippayutto dhammo āsavasampayuttassa ca āsavavippayuttassa ca dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, pakatūpanissayo. Cande cālaṃ pamoho domanassasaketanaṃ vicikicchāsaketanaṃ uddhaccasaketanaṃ khandhenaṃ mohassa ca upanissayapaccayena paccayo. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā āsavasampayuttassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, pakatūpanissayo. Domanassasaketā vicikicchāsaketā uddhaccasaketā khande ca moho ca āsavasampayuttakānaṃ khandhenaṃ upanissayapaccayena paccayo. Domanassasaketā vicikicchāsaketā uddhaccasaketā khande ca moho ca āsavasampayuttakānaṃ khandhenaṃ upanissayapaccayena paccayo. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā āsavasampayuttassa ca āsavavippayuttassa ca dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, pakatūpanissayo. Domanassasaketā vicikicchāsaketā uddhaccasaketā khande ca moho ca domanassasaketānaṃ vicikicchāsaketānaṃ uddhaccasaketānaṃ khandhenaṃ mohassa ca upanissayapaccayena paccayo. Āsavavippayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa paricchedapaccayena paccayo. Ārammaṇaparicchedaṃ, vatthuparicchedaṃ. Ārammaṇaparicchedaṃ. Cakkhāṃ pavatthaṃ aniccatā dukkhatā anattatā vipassatvā dibbena cakkhunā rūpaṃ passatvā dibbehi sadde thettabbe saddaṃ suṇatvā rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa va phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa paricchedapaccayena paccayo. Vatthuparicchedaṃ. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa va kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa va vatthu āsavavippayuttānaṃ khandhenaṃ mohassa ca paricchedapaccayena paccayo. Āsavavippayutto dhammo āsavasampayuttassa dhammassa paricchedapaccayena paccayo. Ārammaṇaparicchedaṃ, vatthuparicchedaṃ. Ārammaṇaparicchedaṃ. Cakkhāṃ pavatthaṃ assādetvā abhinandetvā taṃ ārabbha rāgo uppajjetvā va domanassaṃ uppajjetvā vatthuparicchedaṃ, vatthu āsavasampayuttakānaṃ khandhenaṃ paricchedapaccayena paccayo. Āsavavippayutto dhammo āsavasampayuttassa ca āsavavippayuttassa ca dhammassa paricchedapaccayena paccayo. Ārammaṇaparicchedaṃ, vatthuparicchedaṃ. Ārammaṇaparicchedaṃ. Yakhaṃ pavatthaṃ ārabhato manossa sakkhetā vicikicchāsakkhetā uddhaccasakkhetā khandhe ca moho ca uppajjanti. Vatthuparicchedaṃ. Vatthudomanassasakkhetaṃ vicikicchāsakkhetaṃ uddhaccasakkhetānaṃ khandhānaṃ mohassa ca paricchedapaccayena paccayo. Āsavasaṃyutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa pacchacchedapaccayena paccayo. Pacchaccheda āsavasaṃyuttakā khandhā paricchedasaṃyamassa kāyassa pacchacchedapaccayena paccayo. Āsavavippayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa pacchacchedapaccayena paccayo. Pacchaccheda āsavavippayuttā khandhā ca moho ca paricchedasaṃyamassa kāyassa pacchacchedapaccayena paccayo. Āsavasaṃyutto ca āsavavippayutto ca dhammā āsavavippayuttassa dhammassa pacchacchedapaccayena paccayo. Pacchaccheda domanassasakkheta vicikicchāsakkheta uddhaccasakkheta khandhe ca moho ca paricchedasaṃyamassa kāyassa pacchacchedapaccayena paccayo. Āsavasaṃyutto dhammo āsavasaṃyuttassa dhammassa sevanapaccayena paccayo. Nava. Āsavasaṃyutto dhammo āsavasaṃyuttassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Āsavasaṃyuttakā cetanāsaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Āsavasaṃyutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sacetanena khaṇikā. Sacetā āsavasaṃyuttā cetanā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Domanassasakkheta vicikicchāsakkheta uddhaccasakkheta cetanā mohassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Nena khaṇikā āsavasaṃyuttakā cetanā vipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Āsavasaṃyutto dhammo āsavasaṃyuttassa ca āsavavippayuttassa ca dhammassa kammapaccayena paccayo. Āsavasaṃyuttā cetanāsaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Domanassasakkheta vicikicchāsakkheta uddhaccasakkheta cetanā saṃyuttakānaṃ khandhānaṃ mohassa ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Āsavavippayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sacetanena khaṇikā. Sacetā āsavavippayuttā cetanāsaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Padassandhikkhaṇe. Nena khaṇikā āsavavippayuttā cetanāvipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Āsavavippayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa vipākapaccayena paccayo. Ekaṃ. Āsavasaṃyutto dhammo āsavasaṃyuttassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. Āsavasaṃyuttā āhārasaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ āhārapaccayena paccayo. Āsavasaṃyutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. Āsavasaṃyuttā āhāracittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Domanassassa sakkhettaṃ cittvicikicchaṃ sakkhettaṃ uddhaccasakkhettahāraṃ mohassa cittasamuṭṭhānena rūpānaṃ hārapajjinapaccayo. Āsavasaṃyutto dhammo āsavasaṃyuttassa ca āsavavippayuttassa ca dhammassa hārapajjinapaccayo. Āsavasaṃyuttahārasaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānena rūpānaṃ hārapajjinapaccayo. Domanassassa sakkhettaṃ vicikicchāsakkhettaṃ uddhaccasakkhettahārasaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ mohassa ca cittasamuṭṭhānena rūpānaṃ hārapajjinapaccayo. Āsavasaṃyutto dhammo āsavasaṃyuttassa dhammassa indriyapajjinapaccayo cattāro. Jhānapajjinapaccayo cattāro. Maggapajjinapaccayo cattāro. Saṃyuttapajjinapaccayo cha. Āsavasaṃyutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa vippayuttapajjinapaccayo saccattaṃ paccacittaṃ. Saccattaāsavasaṃyuttakhandhā cittasamuṭṭhānena rūpānaṃ vippayuttapajjinapaccayo. Paccacittāsavasaṃyuttakhandhā bahulīcittassa mossakāyassa vippayuttapajjinapaccayo. Āsavavippayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa vippayuttapajjinapaccayo saccattaṃ bahulīcittaṃ paccacittaṃ. Āsavavippayutto dhammo āsavasaṃyuttassa dhammassa vippayuttapajjinapaccayo bahulīcittaṃ vatthu āsavasaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ vippayuttapajjinapaccayo. Āsavavippayutto dhammo āsavasaṃyuttassa ca āsavavippayuttassa ca dhammassa vippayuttapajjinapaccayo bahulīcittaṃ vatthu domanassasakhettānaṃ vicikicchāsakhettānaṃ uddhaccasakkhettānaṃ khandhānaṃ mohassa ca vippayuttapajjinapaccayo. Āsavasaṃyutto ca āsavavippayutto ca dhammā āsavavippayuttassa dhammassa vippayuttapajjinapaccayo saccattaṃ paccacittaṃ. Saccattadomanassasakhettā vicikicchāsakhettā uddhaccasakhettakhandhā ca mohā ca cittasamuṭṭhānena rūpānaṃ vippayuttapajjinapaccayo. Paccacittadomanassasakhettā vicikicchāsakhettā uddhaccasakhettakhandhā ca mohā ca bahulīcittassa mossakāyassa vippayuttapajjinapaccayo. Āsavasaṃyutto dhammo āsavasaṃyuttassa dhammassa atthipajjinapaccayo ekaṃ. Āsavasaṃyutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa atthipajjinapaccayo saccattaṃ paccacittaṃ. Saccattaāsavasaṃyuttakhandhā cittasamuṭṭhānena rūpānaṃ atthipajjinapaccayo. Domanassasakkhettā vicikicchāsakkhettā uddhaccasakhettakhandhā ca mohassa cittasamuṭṭhānena rūpānaṃ atthipajjinapaccayo. Paccacittāsavasaṃyuttakhandhā bahulīcittassa mossakāyassa atthipajjinapaccayo. Āsavasaṃyutto dhammo āsavasaṃyuttassa ca āsavavippayuttassa ca dhammassa atthipajjinapaccayo. Āsavavippayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa atthipajjinapaccayo saccattaṃ bahulīcittaṃ paccacittaṃ hāraṃ indriyaṃ. Āsavavippayutto dhammo āsavasaṃyuttassa dhammassa atthipajjinapaccayo saccattaṃ bahulīcittaṃ. Saha cittaṃ domanassaṃ sakkhettaṃ vicikicchāsakkhettaṃ uddhaccasakkhettaṃ mohasampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipattīnaṃ paccayo. Paricittaṃ cakkaṃ pavattaṃ assādetvā abhinandetvā taṃ ārabbha rāgo uppajjetvā diṭṭhi uppajjetvā vicikicchā uppajjetvā uddhaccaṃ uppajjetvā domanassaṃ uppajjetvā vatthu āsavasampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipattīnaṃ paccayo. Āsavavippayutto dhammo āsavasampayuttassa ca āsavavippayuttassa ca dhammassa adhipattīnaṃ paccayo. Sacittaṃ paricittaṃ. Saha cittaṃ domanassasakkhettaṃ vicikicchāsakkhettaṃ uddhaccasakkhettaṃ mohasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipattīnaṃ paccayo. Paricittaṃ cakkaṃ pavattaṃ ārabbha domanassasakkhettaṃ vicikicchāsakkhettaṃ uddhaccasakkhettaṃ khandhā ca mohā ca uppajjanto āsavasampayuttā ca āsavavippayuttā ca dhammā āsavasampayuttassa dhammassa adhipattīnaṃ paccayo. Sacittaṃ paricittaṃ. Sacittaṃ āsavasampayutto eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ adhipattīnaṃ paccayo pā. Dve khandhe ca pā. Domanassasakkhettaṃ vicikicchāsakkhettaṃ uddhaccasakkhettaṃ eko khandho ca mohā ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ adhipattīnaṃ paccayo dve khandhe ca pā. Āsavasampayuttā ca āsavavippayuttā ca dhammā āsavavippayuttassa dhammassa adhipattīnaṃ paccayo. Sacittaṃ paricittaṃ paccacittaṃ hāraṃ indriyaṃ. Saha āsavasampayuttā khandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ adhipattīnaṃ paccayo. Domanassasakkhettaṃ vicikicchāsakkhettaṃ uddhaccasakkhettaṃ khandhā ca mohā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ adhipattīnaṃ paccayo. Domanassasakkhettaṃ vicikicchāsakkhettaṃ uddhaccasakkhettaṃ khandhā ca vatthu ca mohassa adhipattīnaṃ paccayo. Paccacittaṃ āsavasampayuttā khandhā ca kabaḷīkārā hārā ca imassa kāyassa adhipattīnaṃ paccayo. Paccacittaṃ āsavasampayuttā khandhā ca rūpajīvitindriyañca katattā rūpānaṃ adhipattīnaṃ paccayo. Āsavasampayuttā ca āsavavippayuttā ca dhammā āsavasampayuttassa ca āsavavippayuttassa ca dhammassa adhipattīnaṃ paccayo. Sacittaṃ paricittaṃ. Sahacittaṃ domanassasakkhettaṃ vicikicchāsakkhettaṃ uddhaccasakkhettaṃ eko khandho ca moho ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipattīnaṃ paccayo pā. Dve khandhe ca pā. Sahacittaṃ domanassasakkhettaṃ vicikicchāsakkhettaṃ uddhaccasakkhettaṃ eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ mohassa ca pā. Dve khandhe ca pā. Hetuyena vā ārammaṇena vā adhipatiyena vā anantarena vā samanantarena vā sacittena vā aññamaññena vā nissayena vā upanissayena vā paricitetvāna paccacittevāna āsevanena vā kamme cattāro vipāke ekaṃ hāre cattāro indriye cattāro Jine cattāro magge cattāro, sampayutte dve vippayutte pañca, atthiyena vā natthiyena vā, vigatena vā avigatena vā. Āsavasampayutto dhammo, āsavasampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sacchetapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Āsavasampayutto dhammo, āsavavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sacchetapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, pacchācetapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Āsavasampayutto dhammo, āsavasampayuttassa ca āsavavippayuttassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sacchetapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Āsavavippayutto dhammo, āsavavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sacchetapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, paricchetapaccayena paccayo, pacchācetapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo, āhārapaccayena paccayo, indriyapaccayena paccayo. Āsavavippayutto dhammo, āsavasampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sacchetapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, paricchetapaccayena paccayo. Āsavavippayutto dhammo, āsavasampayuttassa ca āsavavippayuttassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sacchetapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, paricchetapaccayena paccayo. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā āsavasampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sacchetapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā āsavavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sacchetapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, pacchācetapaccayena paccayo. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā āsavasampayuttassa ca āsavavippayuttassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sacchetapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Na hetavena vā nārammaṇena vā, nādhipatā yena vā no vigatena vā. Hetupaccayena ārammaṇena vā nādhipatā yena vā pā, na samanantarena vā na aññamaññetānai, na upanissayena vā pā, na namaggena vā, na sampayutte tano na vippayutte ca, no natthiyena vā no vigatena vā. Na hetupaccaye ārammaṇena vā adhipatā ye pañca pā vigatena vā, paccanīyānulomaṃ āsavasampayuttadukkaṃ niṭṭhitaṃ. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. พระเก้าโสวจันทร์ปอน จันทร์ปอน จันทร์ปอน ละเอา สาธุ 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 พ Pho kau so vư jan pon, jan pon, jan pon ra ao. Sādhu, sādhu, sādhu. Pho kau so vư jan pon, jan pon, jan pon ra ao. Sādhu, sādhu, sādhu ra ao.